in our worship today. Lord Jesus, i-release ang imong gamhanan, imong balaang dugo, ani nga dapit. I-release ang imong gamhanan na dugo, ani nga dapit po. Lord, i-cordon ning dapit sa imong dumanan, nimong balaang dugo. I-shower ang imong dugo, diri nga dapit. In the mighty name of Jesus. Lord, i-release ang imong gamhanan, imong balaang dugo sa ipapamig. I-release ang imong gamhanan dugo sa mga membro nga iglesia. I-release ang imong gamhanan dugo, Lord, sa imong magpawaliw. I-release ang imong gamhanan dugo, Lord, ani nga dapit na ang imong presensya ang among masinati. Ang imong balang espiritu magtunsad ka na mo. We flow upon this place that the spirit of conviction, the spirit of revival, the spirit of restoration, Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, 2 or 3 that gather in your name that you have been with us. Kumugi kami, o banay kami karon sa pagsumba. Ang imong presensya, maoy among masinapit. Lord,